Hello guys, Tulai long season long chai bang hitan cho ho hi avam de du ho bo hi tulai hi kimu in avam de du ho bo tuya tui jeng in te a he cho hi kan khe do wa aeng sil sel ho hen a ki no wa mal chame a dinga tua hi ti chan hi ka do ya azat zat kan a ki tawin long samal chame in sa me ding oi sung ding e tum ding kan bol ke no hin ga win kanau te ni to kho hi ne lam kai ka hi ngun tha si a long samal chame to mal ta pom hing sel to kan ne de ting le abana kan ne du ho wang chu mo sei do dai vet pani cheng to an phui po e thing thang chon no mong a dinga go khe a ga ki hoi ta ga cho ki na lai ding in che to kan ne ding in ting le che bu in che mal chame a in hello mal chame hello matam in song mal chame song a in song he achar in ti an kam thu in chong he hoi ta kan me tha ki na la ding chun tha ka bu ne di ha ka me ne di ha ekdom special mo ho he je he bethu ki kang go bai ki ni ban ga ve ke ni chin cha he metam am phui tam kan khon ki ding chela he long tamal chame kan ki bol ki ding he asila kan bol ding in tong tha to ti he bethu ti dam akhuni ti dam to ku ki mal chapom wa L1 la hi cho he kan ne ki din in tu mong jeng guys ga ve wen cho he long tha lu an ko kan so khom ta we je papo wow an phui to tun la kamen ne diu he lambem ho na in them mong jeng nu lambem chung in rong pa thu sang ta khan phung ke ni he mai a me po tu ta kan ne ki no in tua hi ka kong ho kamal chame ho eng sil sel jeng in kanau te ho ang ga we wen ba za jeng we sagol gel dia du ka bang jeng we chung tha cho